Igo MCA wegwadia bino Muske Steve Arika nabo bisabike ganja KNCT CCF kurwase hebunge ya Nyaribari chache bakoragwa na Sevania Utundo igo mubasolero bachaki beno muruberi obuko gendererwa kwa magachi yesukuru yokwena na magelio yobonyagitari KMTC asense moya ibino magega ya magacha yo gotine na semia ketano nomo haitire ukwana chingeke icho ni gobamenta buna egetambukerekiga gichigo konya suko kinie bunge yo na gukini birengo bya masomo muri kitudani Untiri arobotura sinchira yobwikirano magega yugo kwama kwa magachaiga kuri umwaka w'ekiri 2020 esukuru yokona megelio y'obonyagitari KMTC asorosagia rwibino litukulia lero amagacha yo nigakwamurwa magega ya magachaiga kwanano gochasoma contract muya achaka bene litukulia lero narachikwira emetinye neyoka erebosio igo twachirega bune committee ya CDF aso kwandova a project ya ibeno KMTC Avanta getente venga ekero mheshimiwa Chanda Sweta visi 2022 project ya Lingstall lakini we thank God ndibone yango cha Katoliko Nyagacha korengana no tundo ikirete okwama kwa magacha iga nekina kyalinga sikigambiro nabono mbachiko ene kya buna magacha iga airire hasi chingaki chibwenerete KMTC iga ya chagete 2015 nande yara beire kebwata mangana yara mange njabwate nonyane bina byarenge koti lakini rende etogwakero mheshimiwa itumbi amano asomo kyanyare ko bakakora na gotema na korenga e project yiga yagenderere na koera in fact otumire nonyane kibesa chiaye asengenjo yo kugambe kina kyarenge koti ekikyabe getune chi contractor asengenjo yo gotakanwa igoro ye project yiga lakini rere tu achirega iga tole na contractor asengenjo yo kwandova e project yiga eri inde chake koba kego korekana igo twa nyere iria contractor nabo igo ne nyagitari bali ni church asengenjo yo kurigeringa e project yega ya korekanira bwango mono na yaerire igo to expected ngonye konyarekana omwako gocha abana ba KMTC na barabanya ko bagosoga gaiga asengenjo yo masomo na gokonya community na boigo na gokonya nyagitari yega asense mwae MCA bobodiga Muske Steve Arika gagokera egetambukireke ubori boigo amabaga yechigase iga aine no sabasaye batabwatimiremo ko bakonya konyore ngeria kwegendereria ngwakero mushimi wito zairi jana ngambi yamano aso koigwa ebirero byeito n'abantu baibeno na kesi county nyima na Kenya asoko ranga chibasa chatokire cyokora KMTC yiga igo ngotebi nabalirende konye muwa komuntu agente kenge ko bana ndi chaka wako muntu ngabono kyabeire contractor namachikale egasi yugo kuriku qualification intangani tobo molebi qualification ya kabiri otokero mate kyokora lakini uri tamate kyokora nabagocha chigasi ninjiro cyo koboko umuntu obwate chinguru cyo kulika na contract okulika sabantu reto bad experience atumia abantu be kenyoroga iga nkuru baterega tasene kyagatembe kurega ibino imeye bunge ya Nyaribari chache hasi county ya Kisii litraining nguru kwa Daniel Untiri